estás? Welcome, soy Sebastián Agudelo, más conocido como Bastián Agudelo, y el día de hoy vamos a seguir aprendiendo inglés por medio de la música. Hoy vamos a aprender con Coldplay y una de sus canciones más conocidas, que es Viva La Vida. Y por si no sabías, esta canción aparentemente está inspirada en un hecho real histórico, en un rey que tuvo muchísimo poder y cayó totalmente. Aunque está inspirada en un rey, la canción también puede tomarse para ese tipo de personas que suben a la cima, se juran lo máximo y cuando caen totalmente se dan cuenta de todos los errores que cometieron. Así que es una letra muy interesante para que aprendas hoy. Y bueno, no siendo más, empecemos a aprender hoy inglés con Coldplay y Viva la Vida. Let's get started. I used to rule the world, seas would rise when I gave the word. I used to significa solía. Yo solía vivir en París. I used to live in Paris. ¿Ok? Entonces, I used to, solía. Rule the world significa dominar el mundo, gobernar el mundo. Entonces, I used to rule the world, solía gobernar el mundo, solía dominar el mundo. Y seas would rise, seas, los mares would rise, se levantaban. Rise es levantarse, alzarse. Entonces los mares se levantaban, seas would rise when I gave the word, cuando daba la orden. Give the word es dar la orden. Y el pasado de give es gave, entonces cuando daba la orden, en pasado. Por ejemplo, si el presidente da una orden, se dice The president gave the word. ¿Listo? Entonces aquí, seas would rise when I gave the word. Los mares se alzaban cuando daba la orden. I used to rule the world, seas would rise when I gave the word. ¿Listo? Escuchémoslo una vez más. I used to rule the world, seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone, sweep the streets I used to own. Now in the morning I sleep alone, sweep the streets I used to own. Now in the morning, now es ahora, ahora en la mañana, I sleep alone. Sleep es dormir y alone es solo. Entonces ahora en la mañana duermo solo. Sweep the streets I used to own. Sweep es barrer y streets es calle o calles en plural, streets. Entonces sweep the streets I used to own. Barro las calles. I used to, nuevamente solía. I used to own. Own es poseer. Entonces, now in the morning I sleep alone. Ahora en la mañana duermo solo. Sweep the streets I used to own. Barro las calles que solía poseer. Aquí es una metáfora en la que se refiere que antes solía gobernar al mundo y ahora está solo, y las calles que solía poseer ahora él las barre. Es decir, ahora ya no es el rey de eso, sino ahora es una persona más. De estar en la cima, ahora cayó. A eso se refiere. Bueno, entonces, now in the morning I sleep alone, sweep the streets I used to own. Escuchémoslo una vez más. But now in the morning I sleep alone, sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. I used to, nuevamente es yo solía. I used to roll the dice. Roll the dice literalmente significa lanzar los dados. Digamos, cuando uno juega parqués, uno lanza los dados, ¿cierto?
Roll the dice también significa jugársela, arriesgarse, confiar en la suerte. Entonces, I used to roll the dice. Solía jugármela, solía arriesgarme. Era muy valiente porque me arriesgaba con toda. ¿Listo? Eso es lo que quiere decir en esta parte. Feel the fear. Feel es sentir y fear es miedo. Entonces, feel the fear in my enemy's eyes. Sentir el miedo en los ojos de mis enemigos. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. Solía jugármela y sentir el miedo en los ojos de mis enemigos. Es decir, era alguien valiente que se la jugaba y que tenía poder. Escuchémoslo una vez más. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. Listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. Listened as the crowd would sing, now the old king is dead, long live the king. Aquí podemos meternos en la película de que este personaje está contando que él solía estar pues en la cima, en el tope. En este caso está hablando de un rey. Mucha gente dice que esta canción es acerca de Luis XVI en Francia, otra gente dice que es acerca de Napoleón, otra gente dice que es de un presidente de Italia, otras personas dicen que es de otro político. El hecho es que puede ser de cualquier persona que estuvo en el poder. Aquí estamos hablando de un rey. Listened as the crowd would sing. Escuchaba mientras la multitud entonaba. Sing es cantar, pero también es entonar. Bueno, entonces él recuerda esos momentos de gloria del pasado y escuchó a la multitud que gritaba, Now the old king is dead. Ahora el viejo rey está muerto. Es decir, que el rey antes de él acababa de morir. Y la multitud decía, Long live the king. Esa expresión de long live y de cualquier tema que hablemos es que viva. Entonces, que viva el rock and roll, long live rock and roll. Que vivan las hamburguesas, long live hamburgers. Y seguramente has escuchado la expresión que viva el rey. En inglés se dice long live the king. Imagínense la situación. Él recuerda cuando la multitud entonaba Now the old king is dead, long live the king. Es decir, que la multitud lo quería, lo aclamaba y quería que él estuviera en el poder. Y él recuerda uno de esos momentos de gloria, de cuando él estaba en la cima y la gente lo quería. ¿Listo? Listened as the crowd would sing, Now the old king is dead, long live the king. Escuchémoslo una vez más. Listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. 1 minute I held the key. Next the walls were closed on me. 1 minute I held the key. Next the walls were closed on me. 1 minute, un minuto, I held the key. Hold es sostener y held es el pasado de hold. Entonces, I held the key, sostuve la llave. Key es llave. 1 minute, I held the key. Un minuto tuve la llave. Next, al siguiente, the walls, los muros o las paredes, were closed on me. Close something on somebody significa cerrar algo en las narices de alguien, o sea, cerrar algo frente a alguien. Por ejemplo, vas a visitar a tu exnovia y ella te tira la puerta en la cara. Entonces dices, my ex-girlfriend closed the door on me. Mi exnovia me cerró la puerta en la cara. ¿Listo? 1 minute I held the key. Next the walls were closed on me. Por 1 minuto sostuve la llave y al siguiente los muros se cerraron frente a mí. Tuve la llave del éxito y de un momento a otro, frente a mí se cerró todo. Todo cambió de un momento a otro. 1 minute I held the key, next the walls were closed on me. Escuchémoslo una vez más. 1 minute I held the key. Next the walls were closed on me. And I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. And I discovered that my castles stand upon pillars of salt and pillars of sand. And I discovered, discover es descubrir y discovered en pasado, descubrí. Entonces si descubrí that my castles, castle es castillo, que mis castillos, stand es estar situado. Entonces, and I discovered that my castles stand, y descubrí que mis castillos están situados. Upon es sobre, pillar es columna y en plural pillars columnas. Of salt, de sal, sobre columnas de sal y columnas de arena. Sand es arena
y descubrí que mis castillos están situados sobre columnas de sal y columnas de arena. And I discovered that my castles stand upon pillars of salt and pillars of sand. De un momento a otro la vida le cambió y se dio cuenta de que todo lo que él tenía, de que sus castillos no eran más que algo situado sobre columnas de sal y de arena, es decir, era algo efímero. ¿Listo? Escuchémoslo una vez más. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. I hear Jerusalem bells are ringing. Escucho, hear es oír o escuchar. Escucho Jerusalem bells. Bell es campana. Entonces Jerusalem bells, las campanas de Jerusalén, are ringing. Cuando un teléfono suena se dice ringing, the phone is ringing. Y en este caso lo que está sonando son las campanas. En esta parte simplemente es are ringing. Solamente que pues para acomodar en la canción cuando la compusieron, pues pusieron are ringing, porque la siguiente palabra comienza con R. Entonces es lo mismo que suene are ringing que are ringing. Suena completamente igual. Entonces es parte de la letra. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Roman cavalry choirs. Cavalry es caballería y choir es coro, y en plural choirs, coros. Entonces coros de caballería romana are singing, están cantando. Entonces él escucha las campanas de Jerusalén que están sonando y los coros de la caballería romana están cantando. Entonces escucho las campanas de Jerusalén sonando. Roman cavalry choirs are singing. Los coros de la caballería romana están cantando. ¿Listo? Escuchémoslo una vez más. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. Sean mi espejo, mi espada y mi escudo. My missionaries in a foreign field. Mis misioneros, foreign es extranjero y a foreign field es un territorio extranjero, un campo extranjero. Seguramente le dice a sus soldados, a sus guerreros, sean mi espejo, mi espada y escudo, mis misioneros en un campo extranjero. Denle honor a mi nombre. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. ¿Listo? Escuchémoslo una vez más. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain. Once you've gone, it was never alone. This world. For some reason I can't explain. There was never an honest word. For some reason I can explain. Por alguna razón que no puedo explicar. Once you've gone, literalmente traducido sería como una vez que te habías ido. Pero según el contexto de la canción va más como una vez que te vas. ¿Por qué? Porque luego dice there was never, nunca hubo. Never, an honest word. Entonces, por alguna razón que no puedo explicar, una vez que te vas, nunca hubo, nunca una sola palabra honesta. Es decir, por una razón inexplicable, mentí, nunca hablé con honestidad. Y se da cuenta de que ya mirando todo hacia atrás, una vez ya estás alejado de todo, te das cuenta de que nunca hubo una sola palabra sincera. ¿Listo? Escuchémoslo una vez más. And that was when I ruled the world. Y así fue cuando goberné el mundo. Y cierra el coro diciendo eso. Es decir, todo lo que les he contado hasta el momento fue cuando estuve en la cima de todo. ¿Listo? Escuchémoslo una vez más. It was the wicked and wild.
It was a wicked and wild wind, blew down the doors to let me in. It was significa fue, wicked significa cruel o malvado, wild significa salvaje y wind significa viento o vendaval. Entonces, it was a wicked and wild wind fue un vendaval cruel y salvaje. Y luego dice, blew down the doors to let me in. Blow down significa derribar y en pasado sería blew down, o sea, derribó. Blew down the doors to let me in. Let in significa dejar entrar. Digamos, hey, déjame entrar. Hey, let me in. Entonces, blew down the doors to let me in. Derribó las puertas para dejarme entrar. It was a wicked and wild wind, blew down the doors to let me in. Fue un vendaval cruel y salvaje el que derribó las puertas para dejarme entrar. En esta parte cuenta cómo fue que llegó al poder, es decir, que sucedieron cosas terribles, cosas muy fuertes para lograr que él llegara al poder y llegara a la cima. ¿Sí? Entonces, it was a wicked and wild wind, blew down the doors to let me in. ¿Listo? Escuchémoslo una vez más. It was a wicked and wild wind, blew down the doors to let me in. Shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Shattered significa destrozado. Y shattered windows, ventanas destrozadas. Entonces, shattered windows and the sound of drums. Ventanas destrozadas y el sonido de los tambores. People couldn't believe what I'd become. People, las personas, couldn't believe, no podían creer. Believe significa creer. Recordemos que become significa convertirse, convertirse en algo, llegar a ser algo. Y I'd become o I had become es lo mismo. Entonces, people couldn't believe what I'd become. Las personas no podían creer en lo que me había convertido. Sí, ahora metámonos en la película. It was a wicked and wild wind, blew down the doors to let me in. Shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Fue un vendaval cruel y salvaje el que derribó las puertas para dejarme entrar. Las ventanas destrozadas y el sonido de los tambores. La gente no podía creer en lo que me había convertido. Esta parte es clave en la canción. Pasó de gobernar simplemente a convertirse en un tirano. Aquí lo que está diciendo es que el poder corrompe y el poder absoluto corrompe aún más. Hizo de todo para llegar al poder, para llegar a la cima. Todo quedó destrozado, el sonido de guerra, de tambores, de todo eso. Y la gente no podía creer en lo que se había convertido. ¿Listo? Escuchémoslo una vez más. Shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Revolutionaries wait for my head on a silver plate. Revolutionaries wait for my head on a silver plate. Los revolucionarios esperan por mi cabeza en una bandeja de plata. A silver plate es una bandeja de plata. Esta parte unida con la anterior es bastante explícita. Aquí ya muestra cuando está cayendo. Aquí está ya mostrando que cae, ¿no? Y que los revolucionarios esperan por su cabeza en una bandeja de plata. Lo quieren derribar. Así que vamos a escucharlo una vez más. Revolutionaries wait for my head on a silver plate. Just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever wanna be king? I'm just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever want to be king? I'm just significa solo soy. Puppet significa marioneta, títere. Entonces, I'm just a puppet, solo soy una marioneta. Lonely significa solo, solitario. Y string significa cuerda. Entonces, solo soy una marioneta en una cuerda solitaria. Solo soy una marioneta pendiendo de un hilo. Y luego dice, who would ever want to be king? Who would ever want significa quién querría. Oh, quién querría ser rey. ¿Cómo va? ¿Para qué me metí en esto? En estas últimas líneas, él se está lamentando de haber sido rey. Él ya está en las manos de la gente. Hay un precio por su cabeza y él se da cuenta de que realmente es un títere. Un títere que está controlado por otros. A la final hay otros encima de él que lo manejan y lo controlan para que él haga lo que ellos quieren. I'm just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever want to be king? Cometí muchos errores, pero me arrepiento. Entonces vamos a escucharlo una vez más. Just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever wanna be king? I hear Jerusalem bells ringing, Roman cavalry
For some reason I can't explain, I know Saint Peter won't call my name. Entonces, for some reason I can't explain, por una razón que no puedo explicar, I know Saint Peter won't call my name. I know significa sé, Saint Peter es San Pedro, entonces sé que San Pedro won't call my name. Won't es lo mismo que will not. Entonces si yo digo I will not call you, es no te llamaré. Y si digo I won't call you, es no te llamaré. Significa lo mismo. Y call somebody's name significa decir el nombre de alguien. Entonces, I know Saint Peter won't call my name. Sé que San Pedro no dirá mi nombre. For some reason I can't explain, I know Saint Peter won't call my name. Por alguna razón que no puedo explicar, sé que San Pedro no dirá mi nombre. Nosotros vemos que en el coro, cuando le está diciendo que oye las campanas de Jerusalén, que están luchando en su nombre, es como una analogía de cómo mucha gente con poder se escudaba en la religión o se escuda en la religión para cometer cosas muy graves. Entonces dice, por una razón que no sé cómo explicarlo, sé que San Pedro no va a decir mi nombre. Es decir, si me muero, seguramente no voy a ir para el cielo. A eso se refiere, porque cometió tantas cosas tan graves que San Pedro seguramente no va a decir su nombre cuando él muera. Así que bueno, escuchémoslo una vez más y disfruten esta última parte de la canción. When I ruled the world. I used to rule the world, seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone, sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes, listen as the crowd would sing, now the old king is dead, long live the king. 1 minute I held the key, next the walls were closed on me and I discovered that my castles stand upon pillars of salt and pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing, be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, once it gone, there was never an honest word, and that was when I ruled the world. It was a weakening wild wind, blew down the doors to let me in, shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I've become. Revolutionaries wait for my head on a silver plate. I'm just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever want to be king? I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing, be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I know Saint Peter won't call my name, never an honest word, but that was when I ruled the world. ¿Cómo te sentiste? Espero que hayas aprendido muchísimo con esta lección y nos vemos pronto para seguir aprendiendo. Así que no olvides suscribirte en este canal que pronto estaré subiendo mucho más material. Que estés muy bien. See you soon.